Sunt istados prus de chentu sos interventos fatos eris note in totu sa Sardigna dae sos pompieris pro parare fronte a sos dannos pro su tempus malu chi dae jòbia est riacarande sa Sardigna. Sas situatziones prus crìticas in su 'e Nùgoro e in su 'e Casteddu. In provìncia 'e Nùgoro e in Ozastra, ube oje s'allerta est colada dae ruja a colore arantzu fintzas a mesunote de dumìnica, su cumandu provinciale de sos pompieris at postu a disponimentu un'iscuadra in prus in assentu alluvione. Un'impinnu importante pro sas iscuadras provinciales pro su tantu de interventos fatos. E sa situatzione in su 'e Nùgoro est suta controllu gràssias fintzas a una màchina organizativa de primore. In s'ìnteri chi sichit s'emergèntzia, Abbanoa est isetande s'addòbiu in provìncia lunis manzanu pro dare novas supra sa tancada de s'abba chi diat deper cumintzare dae su bintichimbe de jannàriu in sos bìndichi comunes serbios dae s'acuedotu de Janna 'e Ferru. In Nùgoro, s'amministradore istraordinàriu Giovanni Pirisi est sichinde a aberguare cales sunu sas iscolas chi an bisonzu de serbatojos e autoclaves e at decraradu s'istadu de calamidade, un'atu netzessàriu dadu chi est istadu proclamadu s'istadu de emergèntzia. Sa tancada de s'abba prevìdia pro sos comunes de su 'e Nùgoro dae su bintisete jannàriu at torradu a allùghere sas polèmicas supra sas infrastruturas ìdricas mai acabadas pro permìtere a sas digas de Olai e Govossai de collire s'abba netzessària a su territòriu. Sa diga de Govossai est in sartu de Fonne e dae erisero arribada a su livellu màssimu de prena est ghetande s'abba a su lagu de Gùsana. Pro lunis est prevìdiu un'addòbiu chin Abbanoa pro ischire ite puntu sunu sos invasos a pustis de s'abba de sas ùrtimas dies. Pro sa sìndica de Fonne, Daniela Falconi, s'ispera est chi sa Regione pesset a pacare sos dannos econòmicos e sas ispesas pro parare fronte a s'emergèntzia a sas categorias prus dèbiles. Casteddu puru faghet sos contos chin sos dannos de su tempus malu chi est interessande sa Sardigna. Su bentu forte, arribau a belle chentu chilòmitros a s'ora, ch'at bentulau àrbores, cartellos publicitàrios, cambas in tretos meda de sa tzitade. Sos pompieris an dèpiu fàghere interventos meda pro pònnere in securesa àreas in arriscu, secare àrbores periculantes, che tirare dae mesu caminu arga carrarjada, mescamente in ruga Dante e Pessina, ube sas cambas de sos àrbores ant fatu dannu a sas màchinas postegiadas, blocande su tràficu. A fùrriu de Casteddu sas richiestas de interventu sunt istadas prus de chimbanta, su bonu de sas operatziones ant pertocadu palos de sas lìnias telefònicas e elètricas, de sos semàforos e bòvedas periculantes, Crìtica sa situatzione in unu capannone in s'istatale chimbe chimbe bàtoro, ue sunt intervènnias lestras sas iscuadras de emergèntzia pro sa copertura de unu capannone. In Casteddu unu pore de màchinas bisestradas, mancu male chi non b'at àpiu dannu a sas pessones. Situatzione crìtica in Biddepussi, ue s'abba de su Flumendosa non resessit a chessire dae sa foche a mare pro sa fortza de sas undas. Su sìndicu Sandro Porcu est in pessamentu pro s'arriscu de allagamentos in sos terrinos a fùrriu. In Casteddu, oje puru, an a abarrare tancados parcos e campusantos, ma sun garantidos sos servìtzios essentziales. S'amministratzione comunale at pedidu a sos tzitadinos de si mòghere petzi pro bisonzu, de non trabicare in sos caminos ue b'at àrbores, de dare cara mescamente in sos tretos prus arriscados de Pirri. S'Anas est mantenende suta controllu s'istatale chentunovantachimbe pronto pronta a la tancare si su tempus diat pejorare. Sas previsiones nana chi su tempus diat deper mezorare però ma abarrat s'allerta pro s'arriscu idrogeològicu e sa protetzione civile pedit de dare cara. Est istada una chida chi at bidu dibàtidos polìticos meda supra su casu chi at interessadu sa presidente de sa Regione Sardigna Alessandra Todde, a pustis de sa notìfica de su Cullègiu regionale de garantzia eletorale in sa Corte de Apellu de Casteddu de un'ordinàntzia ingiuntzione ue si pedit sa decadèntzia de sa presidente pro irregularidades in sa rendicontatzione de sas ispesas eletorales e sa nòmina mancada de unu mandatàriu pro sa campagna eletorale. Supra custu tema, mai capitadu prima, in medas in sa polìtica regionale e natzionale sunt intervènnios e galu non s'ischit ite b'at a capitare. Sa presidente dae deretu at nadu de èssere lezitimada a sichire chin su traballu suo e de èssere pronta a faeddare in cussizu ma petzi a pustis presentados sos ricursos. In s'ìnteri sa chida ch'intrat, diant deper cumintzare sos traballos in Cussizu, chin sa prima riunione de su duamiza e bintichimbe, gai comente at decraradu su presidente de su Cussizu regionale Piero Comandini. Pro lunis s'isetat una cunferèntzia pro s'imprenta pro ispricare su bilànciu de sos primos meses de sa legisladura chi in su duamiza e bintibator at bidu mescamente discussiones supra sas polìticas energèticas. E supra custa chistione s'isetat sa sentèntzia de sa Corte Costitutzionale supra sa lezitimidade de sa leze moratòria aprovada dae su Cussizu regionale chi previdit de firmare pro decheoto meses su fràbicu de impiantos de energia rinnovàbile in Sardigna. In s'ìnteri sa chida imbeniente an a sichire sos traballos in sas commissiones in mèritu a su testu de su disinnu de leze supra sa riforma funtzionale de sa sanidade e s'isetat su testu finale de sa prima manovra finantziària de aprovare e b'at a cherrer puru una sètia in àula pro trantzire de un'àteru mese s'esercìtziu provisòriu de su bilànciu de sa Regione. Arrennegu, delusione e tristura manna pro sos meres de sas domos de sa cooperativa de carrera Bachelet in Tàtari, bèndias duas dies faghet a s'incantu. Fràbicos comporados trint'annos faghet a prètzios regulados cunforma a sa leze chentusessantasete chi previdiat su fràbicu de domos de edilìtzia populare pro mèdiu de una cooperativa. Sos meres an investidu meda prus dinare de su chi previdiat su progetu, ma sos traballos cuncordados non los an fatos mai e pro che los acabbare an dèpiu tando pedire unu mutuo, ma in su tempus an iscopertu de no èssere sos meres legales de sa domo. Pro como sas vìtimas de custu fatu incredìbile sun sos residentes de su cumplessu edilìtziu de su bichinadu de Baddimanna. Cras a sas tres de bortaedie in sa Unipol Domus, chi est belle e totu prena, su Casteddu at a jocare sa prima partia de su duamiza e bintichimbe in dae innantis de su pùblicu casteddaju. Unu disafiu chi balet oro chin su Lecce. Sos salentinos, allenados dae Marco Giampaolo, an duos puntos in prus e su Casteddu non podet e non si cheret acunnortare. A pustis de sa bìnchida chin su Monza e su parègiu chin su Milan in San Siro, Davide Nicola e sos suos cheren su 'e tres resurtados positivu in fila a pare pro ch'essire dae su fundu de sa classìfica. Pro su Casteddu duncas est pretzisu a bìnchere e pro lu fàghere bi cheret cuncentratzione e cuss'atza agonìstica chi podet torrare in bonu unu disafiu contra a un'iscuadra che a su Lecce chi a pustis arribadu Giampaolo at mudadu passu. Pacas novidades in sa formatzione, in difesa torrat Mina a pustis de s'infortùniu a su pede, mentras est galu infortunadu Luvumbo chi est traballende pro jocare chenàpura in Torino. Si cumintzat a sas tres, àrbitrat Luca Sacchi de sa setzione de Macerata.